توقيع الملك وكيفيته، وأنه ما الذي خطر له في هذا التوقيع من رحمة أو غضب. هذا التفات إلى السبب، فهو أعلى من الالتفات إلى ما هو فرع. Bermula bahagian daripada takut yang paling tinggi dan menunjukakan atas sempurna iman, yaitu takut akan tulisan nang tadahulu. Karena khotimah, akhir umur itu, mengikuti tulisan nang asal itu. Jadi takut nang paling tinggi dan takut nang paling manyataakan imannya sempurna, yaitu takut akan tulisan nang tadahulu itu. Tulisan nang tadahulu tah, siapa tahu? Kada nang tahunya. Kada nang tahunya, Tuhan aja nang tahu. Itu ngarannya termasuk janji nang mubrom, nang kada kawa dilihat oleh cahaya apapun. Hatta Rasulullah kada tahu. Mubrom, nang dilihatakan, dibukaakan tu muallaq, artinya bisa dirobah. Yamhullah ma yasha wa yuthbit. Karena janji itu dua, ada mubrom, ada muallaq. Nang mubrom itu tidak ada nang tahunya, tidak ada nang dibari tahu, tidak ada nang dilihatakan. Seperti iblis tah, mubromnya kan iblis. Ya kan? Muallaqnya macam-macamnya itu, macam-macamnya itu. Berapa ibadahnya banyaknya, berapa umurnya tuhanya, itu nang muallaqnya, nang mubrom, nang jadi, nang asi itu nang mubrom, nang bisa dirobah-robah ini kada asi. Nah, samunyaan kada nang tahunya. Jadi ada urang nang sudah tahu nang itu, takut itu didudukakannya ka situ. Baganangan di hati, busiah tulisan tadahulu nitu. Kada bagus aku matinya. Ka situ andaknya. Nya memang Tuhan jua nang Jadi ada urang nang sudah tahu nang itu, takut itu didudukakannya ka situ. Baganangan di hati, busiah tulisan tadahulu nitu. Kada bagus aku matinya. Ka situ andaknya. Nya memang Tuhan jua nang maarahakan itu tadi. Nang maarahakan itu. Kalu pang kawa diusahai, kada kawa itu. Memang Tuhan sudah, itu ngarannya anu, qismah azaliyah, ujar Guru Samanta, qismah azaliyah. Nah, itu ngarannya. Sikung kada nang tahunya. Ada manusia nang diarahakan Tuhan takutnya ka situ, ka tulisan nang tatambaian itu. Karena nang akan datang pahabisan ini manggiring nang tatambaian itu. Nah, adapun gawian-gawian ini adalah, ujar Guru Saman itu, seperti guntur. Tahulah guntur? Bisa aja kalau guntur kada hujan. Nah, nang iyanya tulisan itu. Ada urang nang arahnya ke sana, maka itulah urang nang kamal makrifahnya, sampurna makrifatnya. Iya nang Nabi Muhammad tu manangis, Jibril manangis, batis tatap aja sumbahyang sunat. Bangkak batis tatap sumbahyang sunat. Artinya tanda urang maharap. Tanda urang maharap, bausaha. Bausaha. Tanda urang maharap bausaha. Bahkan arti usaha itu ada arti harap. Arti harap itu berusaha. Arti harap dah berusaha. Nah, bangkak batis. Nah, ya kan? Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Ma abqaita li nafsik?" Qal, "Allah wa rasuluh." Abu Bakar, adakah bisi papagan gasan diri ikam? Papagan ulun Allah dan Rasul. Waktu turun ayat sadaqah, kikis karik dibariakan kepada Rasulullah. Sabigi kurma kada maninggal, habis lalu batuyuk. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anh ditakuni, "Ma abqaita li nafsik?" Apa papagan gasan ikam? Qal, "Mislal ladzi a'taitu." Seperti nang ulun bari, artinya saparu. Nabi bersabda, "Nang kaya itulah iman kamu berdua." Nah, jikalau ditimbang iman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu atas iman seluruh ahli dunia, niscaya menang atau barat imannya Abu Bakar Siddiq. Bukan karena itu ini, tatapi li sirrin waqa'a fi sadrih wa saddaqahul amal. Karena imannya nang ada di hati, buktinya habis lalu diunjuk lawan Nabi harta. Nah. Wa saddaqahul amalu radhiyallahu anhu. Nah. Itu manunjukakan ujar Imam Ghazali sampurnanya ma'rifah. Nah, itu. Ini Imam Ghazali sidin membicaraakan ini bukan sidin ada bau mengaku aku adalah orang itu, tidak ada. Tidak ada sidin pengakuan itu. Li'annal khatimah tatba'u as-sabiqah. Dan wa far'un yatafarra'u anha ba'da takhalluli asbabin katsirah. Mudah aja maknanya itu. Jadi pahabisan itu nang manyataakan bujur lawan nang tadahulu. Arti tulisan Tuhan itu ya kalu qada. Ada nang madahkan qada dan qadar sama sekali kaduanya. Itu kalu. Nah, ada nang madahkan qada itu nang di ilmu Tuhan, kada nang tahunya. Qadar itu nang sudah nyatanya terjadi nih. Jadi lamun mintu qada itu menurut kaul nang pertama, qada dan qadar itu adalah qadim. Mun menurut kaul nang kadua, qada nang qadim, qadar itu baharu, sebabnya kenyataan. Atawa di dalam sifat 20, yaitu qada itu adalah suluhi ngarannya, ya kalu nang Tuhan aja tahu. Qadim ada, adapun qadar itu tanjizinya. Nah, itu. Istilah urang nang apa ngarannya, bapotrek-potrekan ta, mbahnya diketek, ada kalu dalam pelang, nah itu ta, kada nang tahunya, mbahnya dibasuh, itu kanyataannya, nah itu nang tanjizi nang sudah dibasuhnya nih. Pabila nyata tawa waktu diketek, mbahnya dibasuh, napa hasilnya? Nah itu. Manggiring asal inya bagambar nitu, munnya mesem, mesem jua. Iya nang kaitu, lamunnya diqadaakan urang ke surga, habisannya surga jua. Amun qadanya nitu tadi sudah neraka, amal-amal ini kada jadi masalah, kada jadi, kada pasti. Oleh sebab itu Tuhan kada memandang kepada amal, ujar hadis Nabi. Ya kan? Cuma ujar Guru Saman, tentu kitabnya banyak sidin ta. Itu garugum. Atawa napa? Napa tadi? Gunturnya aja. Bisa aja kalu bunyi harat banar gunturnya, sekalinya kada ada hujan setitik-titik. Kada pasti jua, takalu pang pasti kada. Nah, ada urang nang diarahkan ka sana takutnya, lalu bausaha, bausaha. Tapi takut itu ada batas tadi. Ingatakan banar nih, takut itu gunanya supaya kita itu jangan mangarjakan maksiat. Inggan situ aja batasnya. Bukan nang sampai kita itu nang sampai nang Manangis saja kada sumbahyang lagi, katakutanan lain itu, itu ngarannya itu putus asa ngarannya. Batasnya itu inggan nang atau manahani maksiat inggan situ aja. Kada nang limpat pada itu tu batasnya aja kisahnya tah. Nang jadi menuntut ilmu ini bukan artinya supaya ada bahan usaha ikhtiar. Ingat aja sudah, ngaran usaha ikhtiar tu ingat aja sudah. Nang ngaran kada memberi bakas jua, cuma tugas, tugas ditugasakan, kada lamun memberi bakasnya kada. Kada. Bahkan anak dalam parut itu pang lamak aja inya. Ya kah? Napa dimakannya? Nah. Ya kalo? Ba ada kalo dalam kisah riwayat nang bujur urang dalam batu berapa ratus ribu tahun hidup aja, di mananya bahinak? Sabab hidup itu dengan zat Allah, bukan napas nang mahidupakan. Buktinya kadada ruangan napa-napa. Buntu udara kadanya hampa lagi, buntu udara dalam batu. Sumbahyang kadada lawang sedikit-sedikit, dalam banyu pulang andaknya. Kada tabuka napa-napa lalu, tabuka masuk banyu. Ya, hidup itu dengan zat Allah, bukan hidup itu dengan napas. Ya kan? Napas itu kenyataannya hidup banar aja, bukan inya nang kuasa mahidupakan. Lamun hidup dengan napas, cobaan, cobaan di hati ada nang kaitu. Napas itu Tuhan garangnya, lain jua. Ya kalo tah. Nah, itu nang perlunya urang balajar, artinya tarekat anu Naqsabandi, yaitu memukul dengan kalimah Allah atawa hu, terserah lawan gurunya, di latifatun nafas. Latifatun nafas itu mulai di parut sampai ke otak. Kalimahnya la. La itu membersihkan parut sampai ke otak. Nang kakaya otak tu batulis set. Nah, ka pusat, ya kah? Salah itu nah. Sini nah, set. Nah, ke sini. Nah, kakaya itu tah. Jadi mulai otak ini terus sampai ke patangahan dada sampai ke pusat. Latifatun nafas dibersihkan dengan kalimah la nang isinya adalah Tuhan nang ada. La artinya wujud. Arti la adalah maujud. Arti la artinya maujud. Bukan la itu maknanya kadada. La itu maknanya ada. Kalau la kadada, taumpat Allah Ta'ala kadada jua. Jadi la itu Allah nang ada. Nah, illallah ini cuma mantaukidakan aja kepada nang di dalam la itu. Kalau la itu manapiakan nang lain, apa perlunya nang sudah napi dinapiakan? Kadakah tahsil hasil? Mun nyarahatan la, tidak ada nang lain, mati, habis lalu. Mbah. Ya kalo, nah di sinilah nyatanya sasatnya urang nang masuk di kalimah la, supaya salamat dirinya masuk di kalimah lam jalalah sampai ka Allah Ta'ala hilang jua. Matinya bagus kada tahu mun cagar tasalah daripada tahu. Nah, jadi itu kembali kepada masalahnya tadi, gitu urang nang jadinya, gitu Tuhan nang jadi, yaitu sabiqah tadi, qada itu tadi. Nah, kada nang tahunya itu. Luma disuruh kita bausaha, baharap, ya kah? Ya Allah, uktub lana fi hadhihi dunya hasanah wa fil akhirah. Ulun minta tulisakan ulun ini tulisan nang bagus. Minta lawan Tuhan. Apalagi nang malam nisfu, minta banar supaya Ditulisakan tulisan nang bagus maminta lawan Tuhan. Bausaha membaca Yasin sebagainya, iya kan? Memakai hadis Nabi tiap-tiap gawi baniat. Niat nang pertama supaya ini, nang kedua ini, nang ketiga ini. Ya kalau berkat surah Yasin. Guru Saman melajari minta, ayo kita baniat sama-sama nah. Ulun bacakan, jar sidin. Sidin babinian dipimpin sidin. Ya Allah, ya Tuhanku, matikanlah aku di dalam husnul khatimah berkat surah Yasin. A'udzubillah. Minta sidin minta. Jadi anu model kaya banawaitu di hati, tak ada bausolli di muntung model kaya itu. Berkat surah Yasin. Baca Yasin. Artinya usaha, usaha. Kada mari bakas duitnya, cuma disuruh bisa. Nang kaya itu sudah peraturan setahun sekali. Mubrom itu orang tahunya masalah. Fi ummil kitab. Ininya nah ada fal khatimah tuzhiru ma sabaqa bil qadha fi ummil kitab. Ya kala? Ya kala? Kalinya Lauhil Mahfuz pang ummil kitab nitu. Itu ilmu Tuhan, di dalam ilmu Tuhan. Lamun nang Lauhil Mahfuz, nang ini mubrom, apa muallak bisa dirobah, yamhullah ma yasya wa yusbit, itu nang ditulisakan di Lauhil Mahfuz bisa berubah inya. Ada nang mubrom ini, sikung kada nang tahunya, nabi gin kada nang tahunya, malaikat nang tahunya. Nah, itu semata-mata Allah aja nang tahu. Nah, itu. Rahasia Tuhan bujur itu. Habis wal khaifu minal khatimah bil idhafah ila khaif min sabiqah karajulaini. Ini misal banar aja kalau ini. Artinya urang nang takutan tah lawan tulisan terdahulu, lawan urang takutan lawan nang pahabisan, misalnya aja iya nih. Nah. Saparti artinya ada dua laki-laki nang sudah ditentuakan, sudah ditantuakan oleh si raja nang dua nitu dengan satu surat. Nah, bulih jadi di dalam surat itu potong gulunya, boleh jadi jua itu diserahakan kepada bawahannya untuk memutusnya. Ya kah? Tapi nang iyanya nang tulisan di surat nitu jua, cuma kada langsung dipotong gulu, diserahakan surat itu kepada wakil di bawah. Nang isinya kada nang tahunya jua. Itu misal banar aja dulu ini. Yahtamilu an yakun fihi hazur raqabah, yahtamilu an yakun fi taslimul wazarah ilaih. Walam yasil tawatoki ilaihima ba'du. Ya kada? Fayartabitu qalbu ahadihima bihalati usuli tauqi wa nasrihi. Itu samunyaannya imbah tabuka kena, imbahnya tabuka surat nitu. Hanyar inya tahu ya kalo, lamun nang diserahakan suratnya ka lain. Lamun nang langsung rajanya tadi, kada basasuratan lagi sudah. Putusan itu kada mahadang kena lagi. Bihalati usuli tauqi wa nasri wa amma za yadhhar. Nah, apa akhirnya kena? Wa yartabitu qalbul akhar bihali tauqi'il malik wa takifiyati wa innahu malladzi khatarahu fi hali tauqi min rahmah aw ghadab. Nah, itu apakah tadahulu rahmat bagi si raja ataukah tadahulu ghadab? Itu tah. Tuhan bafirman, "Inna rahmati sabaqat." "Inna rahmati ghalabat." Ada riwayatnya. Nah, di situ dalil inna rahmati ghalabat atau inna rahmati sabaqat, itu dalil bahwasanya nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu adalah awal dari segala makhluk. Itu hadis qudsi itu jadi dalil bahwa Nur Muhammad pamulaan makhluk. Jangan lupalah, pamulaan makhluk, makhluk. Jangan lupalah, jangan di apa? Jangan diitikatakan atau dipander kodim, jangan. Jangan. Sabaqat. Nah, itu jadi sidin, inna rahmati, Rasulullah itu di antara ngarannya Sayyiduna Rahmatun sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Ujar Syekh Hasan bin Muhammad Al-Masyab. Nah, sudah ta, mun sudah nitu ta, iya sudah ta. Bukan di zaman sidin muhadditsud dunya. Ya kada, musnadud dunya di zaman sidin. Kaya itu ta. Dalil bahwa nur Nabi itu pamulaan dari segala makhluk. Inna rahmati, hadis qudsi, sabaqat. Apalagi tadi? Oh, min wa hadza iltifat ila sabab. Nah, ini. Fahuwa a'la minal iltifat ila ma huwa far'un. Fakadzalika iltifat ila inqidha'il azali alladzi jara bi tawqi'ihi al-qalamu a'la minal iltifat ila ma yadhharu fil abad. Wa idza asyara Nabi sallallahu alaihi wasallam haitsu kana 'alal mimbar faqabada kaffahul yumna tsumma qala, "Hadza kitabullah, kataba fihi ahlal jannah bi asma'ihim wa asma'i abaihim, la yuzadu fihim wa la yunqasu." Tsumma qabada kaffahul yusra wa qala, "Hadza kitabullah, kataba fihi ahlan nar bi asma'ihim wa asma'i abaihim, la yuzadu fihim wa la yunqas. Wa la ya'lamanna ahlus sa'adati bi amali ahlis syaqawah hatta yuqala ka'annahum minhum bal hum hum. Tsumma yastanqidhuhumullahu qabdal maut walau bi fawaqi naqah. Wa la ya'malanna ahlus syaqawah bi amali ahlis sa'adah hatta yuqala ka'annahum minhum bal hum hum. Tsumma yastakhrijuhumullahu qablal maut walau bi fawaqi naqatin. As-sa'idu man sa'ida bi itu. Jadi takut nang paling tinggi dan takut nang sa'idu man sa'ida bi qada'illah, wasyaqiyyu man syaqiya bi qada'illah, wal a'malu bil khawatim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik di atas mimbar, kemudian sidin itu mangantup jariji tangan kanannya. Nah, itu. Lalu bersabda, "Ini adalah kitab Allah. Ditulis di dalamnya orang surga, namanya dan nama bapanya dan kainya. Lengkap, ben-ben-ben lengkap. Tidak bisa ditambah dikurang lagi." Nang sebelahnya, nang kiri pulang dikacak Nabi mintu, "Ini adalah kitab Allah, tulisan Allah, adalah urang-urang nama-nama inya bapa dan kainya urang naraka, kada dikurang, dapat kada ditambah lagi." Iya, nah, kalau jar urang bahari tah, takakiwa jar. Iya, kada salah. Taka naraka artinya takakiwa. Kemudian ujar Rasulullah, lagi akan manggawi oleh orang-orang yang bauntung dengan gawian urang-urang nang cilaka. Urang surga manggawi gawian urang naraka, sahingga urang macap dasar ahli naraka sudah. Kamudian sebelum ruhnya kaluar, Allah nang turun rahmatnya melepasakan, apa, melepasakan urang itu daripada naraka. Amalnya amal naraka, tapi tulisannya tulisan surga. Nah, ini hadis Nabi ini tadi menunjukakan artinya ada di antara makhluk takutnya kepada tulisan itu. Nah, ada nang sabutingnya baamal ulah oleh orang yang cilaka dengan gawian urang-urang bauntung. Kalau dilihat gawiannya, gawian urang untung. Sakalinya parak mati dirobah Tuhan manjadi urang rugi, urang naraka. Jadi ujar Nabi, nang ngaran untung, urang nang diputus oleh Allah untung. Nang ngaran cilaka, urang nang diputus cilaka. Masalah pakarjaannya kada manjadi kapastian. Walhasil putingnya umur itu di situ ketentuan tulisan Tuhan tadi. Pahabisannya nitu kada tahu. Fauzus sa'idi indana fil azali, kadza syaqiyyu tsumma lam yantaqili. Ujar di dalam kitab Jauharatut Tauhid, ya kalo? Fauzus sa'idi indana fil azali, kadza syaqiyyu tsumma lam yantaqili. Iya nang lalu nah mamohon lawan Allah Ta'ala, minta husnul khotimah, mamohon. Ada nang mamohonnya Yasin dulu dibaca, ada hadisnya jua, ya kalo? Permohonan nang diduhului dengan surah Qalbul Quran, yaitu Yasin, makbul permohonannya. Ada nang diduhului salawat, macam-macam salawat dibaca, hanyar badoa minta husnul khatimah. Karena apabila doa nang diduhului oleh salawat, kabul jua. Baca dalail sahatam, bah tuntung hanyar minta. Baca dalail sahizib, baca doanya. Bah sahizib doa, sahizib doa saban kalian tu. Kada nang banyak seminggu hanyar baca doanya, ada jua pang itu bagus jua. Nah, kanapa jadi doa tu di penghabisan, diduhului ibadah? Karena itu artinya adalah badahulu minta marasi lawan Allah Ta'ala. Istilahnya badahulu bacangkul bamacam-macam, baharaan urang mambari banyu atawa karai lawan cacapannya. Biasa urang di Padang nah, manabas, baharaan nang ampun tanah, maras malihat ni manabas, dibarinya karai lawan uyah balombok parawit. Banyunya es pulang tangah hari. Nah, itu artinya nang usaha-usaha tadi ada di situ, ada baharaan maras. Maras tu iya rahmat, artinya mudahan dapat rahmat. Baharaan maras nih, urang nih maras, maharap jua. Jangan dipadahakan itu artinya menyogok Tuhan, kada. Iya nang lalu ada tartibul Fatihah. Sabaluman artinya badoa, baniat dulu dengan berkat surah Fatihah, mudahan mati baiman. Ala niyati husnil khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamah ba'da umrin tawilin wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Ya, Fatihah, ada Fatihah nang anunya tuh. Ada nang sumbahyang hajat lagi. Nah, Ayatul Kursi pamulaan, Amanar Rasul nang kadua. Lalu doanya pulang memakai Ismul Azam. Nah, napa niatnya? Husnul khatimah. Semua itu adalah ciri urang takutan. Urang takutan tu cirinya bausaha berhindar. Walhasil seluruh amal ibadah nang baik-baik itu tadi, nang ikhlas itu tadi, itu ciri urang itu takut. Urang baamal ibadah tu ciri takut. Amunnya malapas lalu lawan gawi, cirinya putus asa. Sembahyang kada lagi, apa kada, apa kada lagi. Nah. Munnya banyak ibadahnya, nyaman jua kalu inya di negeri urang. Buktinya, Main Plus nyaman kada di Mekah. Mulai tulak di Jakarta aja pesawatnya, makannya, duduknya, apa, nyaman kada, ujar habar Main Plus nih. Nyaman pada bajukung. Mulai di sini ka Makkah bajukung, buntus pulang jukungnya, ya ilaha illallah, urang-urang manambali aja. Kanapa? Karena setorannya nyakba. Nah, ini jadi kalau banyak ibadahnya, setorannya banyak, insya Allah, insya artinya lamun wala taqulna li syai'in, insya Allah. Buktinya misalnya nang kalihatannya nang iya itu ada Main Plus lawan, nah, itu tadi nang bajukung bahari, bajukung kalau jar perahu. Nah, nya banyak jua kaluarnya tu banyak, kaluarnya tu banyaknya. Jazaa'an bima kuntum ta'malun. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Yujzauna bima kanu ya'malun. Yaksibun, macam-macam. Amal dua macam, di hati ada, di awak ada. Nang di hati itu misalnya redha lawan sabar. Ini andaknya bagi urang nang awak kada iskaya. Handak membaca Quran, pinggang sakit, kepala sakit, ya kalo lah, suara sarut, ya kalo, Kada kawa kalu baca Quran duduk. Handak sumbahyang pulang maginnya. Urang kada iskaya, urang ojol. Mbah napa amal ibadahnya? Ridho dan sabar. Nah, lamun handak tahu ridho dan sabar, ujar guru, kada banyak, sabuting aja cirinya ridho dan sabar, yaitu kahada napa? Dangas. Kahada dangas. Tahu ja kalu dangas? Dangas, tahu ja kalu dangas? Nah, itu. Kada dangas guru bangil tu. Kada tahu lagi masalah kaya itu, jadi kita kada mencari dalil-dalilnya lagi. Ada nang inya kawa sumbahyang 2-3 jam, membaca dalail pulang kawa dua tiga hatam. Inya kuat duduknya, inya kuat berdiri berangkatnya. Ada nang sanyaannya digawinya. Rasulullah tu kan sanyaannya lalu, kada batinggal samanyaannya lalu tu pang sidin. Dibari kakuatan urang 40 kah, dibari kakuatan urang 100 kah? Sidin itu kada gagampangan. Nah. Ya ta parak maninggalnya ta, parak maninggalnya ta, Jibril bapaling. Hampir wafat Rasulullah, Jibril bapaling. Padahal hadir bapaling. Ujar Rasulullah, purun aja lah ikam, kita bakawan nah, aku nang handak sakarat ini ikam kada manjanaki mintu nah. Bapaling, hadir bapaling. Siapa nang tahan, jar Jibril, melihat sakaratul maut nang kaya ini pian. Han. Ujar guru-guru bahari, guru-guru bahari babacaan, nang babacaan dah. Kisahnya ruh kaluar itu, jar, sama dengan rambut bini-bini dibuat di odonan rote. Lalu dicabut, barikit kada? Nah, nang kaya itu. Lalu kita bandingakan aja gigi dulu. Apa, batajak, barapa ada nang masuknya itu? Gigi nang masuk tu paling sajari. Ai, dua jari akan tu ja punggurnya tu masuk. Hah? Ya kalo bahari mahadang guang guil, hanyar dicabut, ditimbai ka atas napa? Atap. Eh, kikus, gantiakan, ujar bahari tu lah. Sampat kalu manuni, itu zaman picis, zaman apa? Zaman benggol. Zaman apa lagi mereka? Hah? Keteng. Seketeng buntus. Kada bisa membari, jar. Ya, zaman seketengan itu ta. Nah, lalu timbul pulang gunggum. Nah, itu gunggum. Disonteknya, sontek ini gigi, sontek sebelah sini, sini. Imbahnya sudah sontek, anu, napa? Nah, marasakah? Nah, marasakah? Kada. Sudah. Buka, ambil gunggum. Cabut. Mapa tu lagi ya? Saminggu betapa kapas lubang itu darah aja. Kada kawa makan kecuali bakunyut. Bakunyut aja makan bubur dulu tu. Wayah ini kada lagi basontek. Imbahnya dipalit, sini dipalit, sini dipalit. Langsung tak cabut. Kalu pang marasa sakit, dipalit aja wahini. Larang jua pang bayarnya, apalagi nang basontek nitu, apalagi nang mahadang parak bukah jua. Ilat gin dicunjulakan. Jaratan saruanan turun dulu, tikus gantiakan. Sarapa ada jat anu tambusnya gigi tu di sini, sudah sakitnya luar biasa dicabut. Apalagi seluruh badan misra ruh nitu, lalu nah guru zaman menyambat dihanggus. Dihanggusnya, jar guru zaman, dihanggusnya. Mampus, jar guru zaman. Aduh, ulun di Padang situ mendangar, ada Sabtu situ belajar gurunya itu bunyi dihanggus, dihanggus, mampus, bah. Apabila banyak omong, tanganga matinya, jar guru zaman, galuh ai, bah. Uma, tahu lagi ya. Nang marasa ini siapa yo? Nang mati nitu. Habarnya ada nih sudah, iya nang ngaran sakarat. Nang ngaran sakarat dah. Artinya sakit, tahukah? Maka sakarot jama pulang. Ya kalo? Sakaratil maut. Ada jua nang mufrad aja, wa ja'at sakratul mauti bil haq dzalika ma kunta minhu tahid. Guru bakisah, misalnya nang ruh kaluar lawan awak itu seperti benda kita pingkuti mintu. Nah, kaya hanggus. Hanggus gancang-gancang. Nah, sakitlah. Sabab nang ininya mamingkutinya ranggang. Lamun nang ininya peset banar, bahanggusan, bahanggusan tamenang urang. Jadi nang jadi sakit nitu sorong nang mamingkuti banar. Artinya si ruh itu sayang banar lawan badan. Barikit lawan badan, artinya sayang banar lawan badan. Lamunnya sudah lawan badan ni memang ranggang jua, kada tapi tagaduhi talalu-lalu banar lawan badan ngini, ya kan? Itu seperti burung, ujar di dalam kitab tah, nang di dalam sangkarnya. Nyaman aja kalunya. Mahadang lawang tabuka, manya tabuka, adalah bisa talihat burung kaluar di lawangnya, sama lawan iwak haruan, garis miring. Napa bahasa Jawanya tah? Nah, aruan tah napa? Gabus. Nah, kaluar dari lukoh. Apa habar? Ngalih kada kaluarnya pada lukah? Ngalih kaluar pada lukah. Matinya mun urang maunjun ka padang salah. Aruan, buliknya olehan aruan jua, banyak olehan. Urang kada tapi pakalir aruan, inya babakul-bakul, lihat kapalanya. Nya longor itu nukar sidin tah. Kada maunjun, kada nukar urang olehan malukah. Nah, jadi burung kaluar lawan iwak kaluar di lukah lain. Munnya pina mamikirakan banar ka awak nini talalu-lalu, sayang banar lawan awak, sakit banar waktu dipisah kena. Amun inya sayang banar lawan nang cagar didatanginya, alam luas burung nih. Tabuka lawang, kada kesah lagi ya. Pina lambat jua pang kaluar tah. Itu kesahnya aja. Kesahnya aja kaya urang nang handak masuk pasawat tapi pina lambat mendatangi. Kada batahan jua pasawatnya barangkat, kada inya jua nang manaikinya. Jadi pina anu aja no, pina anu aja, anu aja kita ngapa ngarannya, anu, pantai, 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 santai. Nah, pinanya pina lambat jua pang tah. Santai aja. Santai. Sanyaan kita kada nang tahunya. Mbah bani mapa, parasa ulun aja pang lah, ulun nih ngarannya sudah kaya ini nah. Maminta lawan Tuhan nih syafaat dan berkat urang-urang nang santai-santai nitu. Minta syafaat berkatnya aja kita nang awamul awam ini. Baraan minta berkat syafaat sidin nitu kena nang mendoakan lawan Tuhan, kita minta lawan sidin, minta syafaat sidin, sidin nang memberi syafaat, sidin nang meurusakan ke atasan supaya kita ni nyaman jua. Artinya nang artinya di dalam keadaan tenang. Nah itu, nang sabagaimana pender urang tuha-tuha bahari, nyawa ta jar, nyawa ta. Atawa mandiri bini, ikam pang waktu ruh masuk tah marasa lah ikam? Waktu ruh masuk tah marasa lah ikam? Ujar jawaban ini kada marasa. Nah, nah tah badiam eh, nah tah jar, nah tah badiam. Artinya mudah-mudahan waktu inya kaluar kaya tatambaian masuk jua, kada napa, kada marasa jua. Iya, rahatan guring. Rahatan guring. Sakali bangun kawan. Jungkar. Mati sudah rahatan guring. Kadang pina nang krekot, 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 nang krokok, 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 kadada. Apalagi nang menggerong itu kadada. Kadada. Nang mahadiri gin kada tahu, inya gin guring. Tuhan nang kada marasaakan. Nya munnya dirasaakan, marasa kada? Munnya kada dirasaakan, kada. Kita napa ada nang awamul awam ni meminta lawan Tuhan berkat urang-urang nang soleh-soleh nitu, minta berkatnya sifatnya mudahan nang tu tadi, nang artinya sebagaimana masuknya kada merasa, kaitu jua keluarnya kada merasa. Usaha ikhtiarnya jangan tapi dikacak peset banar. Artinya hubungan ruh lawan jasad jangan sampai erat banar. Kasih banar si ruh lawan jasad. Kena waktu handak dipisah itu model bejelulut tadi, model rambut nang di mana tadi. Di odonan tadi. Nah, itu. Nah, lalu ada disebutakan di situ zikir ruh ngarannya. Latifahnya latifah ruh ngarannya. Nah, diandaki kalimah illa. Nah, sebelah susu kiri maju masuk ke tengah. Ada hati sebelah kiri keluar, ya kaya ini nah, bigi susu. Ini bigi susu. Nah, sebelah kirinya keluar sini, maraka sebelah katiak ini ka belah higa. Latifatul qalbi, hati di situ tah. Di situ dipukul dengan Allah. Itu baitur Rabbi, ya itu namanya. Allah, Allah tuh harus di situ, jangan di muntung. Kalau Allah di muntung, lain. Allah itu di sini, artinya suara itu di sini. Nah, kalau illa di sininya, nah kan maju ke dalam. Ini susu, bigian susu, latifatul qalbi, latifatul roh. Nah, ini. Kemudian di sininya latifatul akhfa. Nah, mulai di pusat naik sampai sini latifatun nafas. Di sini khafi. Nah, di sini khafi, di sini sirri. Latifatus sirri sebelah sini. Nah, seluruh badan latifatul qalb. Ya nang bajikir tenang saikungan kah, ya nang badiri kah, baduduk kah, ya nang. Jadi supaya latifatul qalb seluruh awak sekali bajikir. Munnya kada tahu itu, itu di hadapan Tuhan ja. Ai. Urang bajikir nintu didauri, urang nang sepak bola tu pang kanapa kada diucap-ucap ka depan masjid? Saya buku nawak jua. Ini urang bajikir, kalu ada nang kaitu di utak, apalagi manawaakan. Sudah bajikir kada, bagarak kada, qalbnya nawakan pulang lawan urang gawi. Nah, iya dah. Naudzubillah min dzalik. Yuhram madaduhu wa syafa'atuhu. Latifatul qalb, seluruh badan. Datunya nang ini Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dipimpin langsung bila wasitah oleh Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang Qadiriyah kah? Karena dinisbahkan kepada Abdul Qadir, padahal di dalamnya Rasul, apalagi sidin itu turunan Nabi. Apabila turunan Nabi, juz'un minan Nabi. Al-walad juz'ul walid. Apa lagi? Zatiyahnya, badan zatiyahnya itu juz'un. Apa lagi? Abdul Qadir Jailani, Jailan itu kampung. Jailan, kampung. Ada nang madakan Jilan, bi fathil jim wa kasrihi. Bacaan. Ngaran Abdul Qadir, kuburannya di Baghdad. Kada tapi parak lawan rumah Husin Saddam. Kada tapi parak, artinya napa, tajauh sedikit. Itu apa, Syekh Sayyidi Syekh Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sidin itu Qutbul aqtab. Mulai sidin sampai hari kiamat, qutbul aqtab sidin aja. Ada qutbul ulum mulai Imam Ghazali sampai hari kiamat, sidin qutbul ulum. Ada qutbul maqam, qutbul ahwal adalah Abu Yazid Bastami. Mulai zaman sidin sampai hari kiamat. Pasti melewat sidin itu nang betiga nih adalah. Ya kan? Ghazali, Abu Yazid Bastami, Taifur. Ngarannya Taifur bin Isa. Lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Al-Jailani. Di atasnya Nabi Hadir, di atasnya Rasulullah. Tuntungan. Nah, ini tadi kasihan kita ini lah, wal amal bil khawatim itu pang tadi. Ya, maharap-harap. Nah, maharap ini pulang jangan sampai talalu banar. Ada hadis Nabi, waktu seseorang perempuan, boleh jadi istri Nabi sendiri, namanya Zainab. Guru ah, di situ antara dua tihang tu ada babat. Babat nang babinian tu ada tali tu. Nabi melihat, apa ini? Ini pun Siti Zainab daripada handak baibadat memperbanyak supaya jangan taguring dan jangan sampai koler, dijarat lawan, dijarat lawan jar Nabi, irba'u ala anfusikum. Nah, itu. Ya kan? Innad dina yusrun. Wa lan yusyadda hadzad dina rajulun illa ghalabah. Fasaddidu wa qaribu. Nah, itu. Batasnya pulang, bausaha ni ada jua batasnya. Jangan sampai nang manyiksa ka awak. Jangan sampai manyiksa ka awak. Nah, itu. Walaupun hati kada bapegang kepada usaha. Apalagi kajajadian bahimat banar, ada itikat bahwa usaha ini nang mahasilakan, maginnya daur lalu. Jadi khairul umur dasar awsatuha jua itu tadi. Artinya bausaha nang supaya lapas naraka, nah, mati baiman, jangan jua pina talalu anu banar ja lah. Itu sambil diganang-ganang jua artinya tetap sedang jua. Takut tadi sedang jua, harap pun sedang jua. Nah, itu. Kada sama tah sedang ini, ini masing-masing dulu dicoba-coba ya. Ujar arwah julak jua tah, amun kita bapadah kada kawa naik ke atas situ, langsung bapadah itu luput. Naiki dulu dari tangga pertama, kedua, ketiga. Inggan mana kada kawanya, nah itu batas. Jaka duduk membaca Quran lawan duduk membaca dalail, inggan mana jamnya kawanya? Sejam 2 jam tu inggan mana kawanya? Amun bapadah kada kawa baca sahataman sekali duduk, balum memulai lagi, coba-cobai dulu inggan mana kawanya. Lamun Guru Bangil, rata-rata anak pondok disuruh sidin sahari samalaman sahatam dalail. Rata-rata. Di antaranya Haji Supian Nur. Haji Supian Nur di antaranya disuruh Guru Bangil sahatam sahari semalaman Dalailul Khairat. Ada kalu urang nang samalaman lalu jar sahabat, samalaman lalu ulun salawat aja nang dibaca samalaman, salawat aja, ujar Nabi, idzan tukfa hammuk. Lamun nang itu, ikam tu kadada lagi pikiran nang macam-macam, kadada lagi, nyaman terus, cukup dan sebagainya, macam-macam itu tukfa hammuk itu. Ada jua nang samalaman, inya kawa samalaman baca salawat samalaman, kalinya ada waktu itu dalail balum ada lagi. Artinya kada batulis nang basusun anu, balum lagi. Salawat mudariyah balum lagi. Salawat-salawat nang di dalam kitab Sabilal Muhtadin nang bahasa Arab balum lagi. Bilang handak saparu Sabilal Muhtadin nang tiga jari ini, salawat aja isinya. Mun handak dibaca semunyaan itu, iya Habib Abu Bakar Basirih. Habib Abu Bakar Basirih, amalan sidin, Sabilal Muhtadin itu, sanyaan dibaca, memadai, mun kada kawa narima tamu lagi sidin tu. Tambah tuha wahini, tambah sidin bahimat. Napa jar sidin nang sudah parak finish nini, baharaan ada jua syafaat. Nah. Abu Bakar bin Salim. Humul banar kalu urang tu. Ha? Sampai balajar lawan Abdus Syukur. Syukur tu guruku jar sidin. Syekh Syukur tu sidin guruku. Syukur anu, Syukur anu, Syukur anu. Taluk Dalam kah Teluk Tiram kah? Nah. Allahu Akbar. Sudah 80-an jua umur ada tak? Abu Bakar tu tak? Yang Salim tak? Di Jawa lawas mengaji di Khairiyah kita. Ustaz Umar Baraja sebagainya tu. Dahulu tempo sidin tarima tamu, tempo sidin tarima tamu, limbahnya sidin duduk tarima tamu, nang dipender sidin lawan tamu nini Hikam Ibnu Athaillah. Tapi artinya aja, mun dibacakan nang Arabnya nitu, urang baelang banar aja. Nah, ada kena masalah ini, masalah ini, masalah ini. Hikam tu kada dibacakan pang hikamnya, cuma artinya aja, artinya maksudnya aja. Jadi tamu nang datang tu buliknya bapakoleh. Waktu sidin masih tarima tamu. Bah, Sabilal Muhtadin itu kan ketika itu pang fil hadar was safar. Sabilal Muhtadin nang karangan Al-Attas. Ya kan? Lain, inya Arab nitu. Lain pada Sabilal Muhtadin nang Malayu kita datu ni lain. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة يا كريم. وهذا كانقسام الخائفين إلى من يخاف معصيته وجنايته وإلى من يخاف الله تعالى نفسه. Ada urang nang takut karena memandang dirinya itu saikungan dosa. Ham tapandang diri kalo. Tapandang dirinya ni dosa saikungan. Bagus kada itu? Bagus jua. Bahkan kita nang awam bab nini duduknya kita awam ni di sini nang bahwa saikungan ini dapat doh. Kalu pang kita awam ni muntung aja nang badosa kada. Kalu pang si awam nini nang badosa cuma batis aja kada. Urang awam nini saikungan lalu dosa, wujuduka dzanbun. Itu. Di mapa handak mamacul awak nini? Kawa dipacul? Kada kawa, hamba. Tinggal lagi lamun sudah nang kaya itu saikungan, kawalnya siapa? Kawalnya nang saikungan dosanya, kawalnya siapa? Jaka istilah saikungan ni babau, kawalnya siapa nang dicari? Musti nang harum, ya kalo? Nah, tinggal lagi. Kawalnya kalu abdun itu sudah dosa saikungan, mudah-mudahan idofatnya aja kepada abdihi. Itu aja lagi idofatnya aja, kalo bila kepada hi, nah iya am sudah. Itu aja lagi. Dapatnya wujuduka dzanbun, itu kada kawa dipacul-pacul. Hamba. Ayo lihat, sebutin aja dulu sifat hamba tu jahil dulu. Maulah hamba tu berilmu? Kada mau. Wahdaniyat fi sifat termasuk ilmu. Satu aja nang berilmu Tuhan kalo. Adalah nang lain menyamai sifat Tuhan? Kada ada, itu sudah dinafiakan oleh kam munfasil sifat. Kada ada. Satiap urang nang jahil, maulah gawiannya bujur? Ha? Paling-paling tabalujur. Mun bujur kada kawa sudah. Urang kada bailmu lalu-lalu. Hakikatnya ini kan itikadnya ini tauhid kalu ini. Mbah tauhid tadi wahdaniyat fi sifat. Sabuting itu aja, apalagi selain daripada bungul ini. Ditambah pulang kada iskaya. Artinya lamah. Arti lamah tu napa urang ta? Kada bakuasa. Ya kalo? Doif. Ya kalo? Artinya kadada badaya. Badaya kada, bakuasa kada. Nintu kalo nang ngaran hamba ni, nang sifat zatiyah hamba tu lima. Pertama jahil, balawasan tanya zatiyah tadi, kaya apa aja ikam menuntut ilmu bahimatnya, kada mau ikam itu bateta basifat ilmu seperti sifat Tuhan, kada kawa. Kada kawa. Aja, matinya nang ngaran ilmu manapaat, sasar mandangar, sasar tahu kabungulan. Sasar mandangar, sasar batambah jelasnya kabungulan. Kabungulan diri sorang, kada mun mintu, imbahnya mandangar batambah sorong alim, imbahnya mandangar batambah alim pulang, itu lain. Lain. Itu ngarannya mangalamun. Kaya urang nang ada kalu nang kisah urang mangalamun, nang kada bisi jamban, bajalan ka higa buah pitanak. Rahatan batakeh, dapat bigi gatah. Wah, yakanya intan ini. Aku jual tukarakan itu, tukaran ini, begini sekian, sapalih aku sewakan motor, sapalih ini. Sakalinya bangkak pipi burit diantam salimbada. Datang di mana salimbada naik ka pipi burit? Tahi tadi pang tasangkut. Di situ diulah jambatan. Mangalamun ngarannya, mun sorang tamarasa, imbahnya balajar alim, tambah pulang batambah alim, maningkat kaaliman. Oh, jadi Tuhan kah? Ujar arwah bapa, nyawalah manuntut ilmu, jangan sampai alim kena jadi Tuhan. Janganlah nyawa bahuma, sugih kena jadi Tuhan, sabab nang sugih tu Tuhan, nang alim tu Tuhan, nang dirajakan sidin tu wahdaniyat fi sifat, tahu kah? Sabab abah tu wajib mandidik anaknya. Abah nang wajib mendidik anaknya, kadanya guru pang nang wajib, abahnya nang wajib. Guru tu badal banar ya, naib banar ya, daripada kamamarasan lawan kawan, manulungiakan kisah jahilnya. Nang tugas kawan kada ditulungiakan, itu banar nyampaiakan. Kada mau alim, kada mau, kada mau aja. Wa fauqa kulli dzi ilmin, napa artinya? Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Adakah nang lebih jelas dari itu? Wallahu ya'lam daiman wa antum la ta'lamun daiman jua. Sabab fi'il mudhari, ta'lamun fi'il mudhari, ya'lamu, wallahu ya'lamu daiman wa antum la ta'lamun, la ta'lamun. Dasar bujur-bujur kada bailmu lalu-lalu. Nah, di sini perbedaan zahir dan batin. Kalau ilmu zahir tu imbahnya mendapat rasa bisi, dapat pulang sabigi rasa bisi, dapat pulang sabigi rasa bisi, lalu unda banyak ilmu sudah jar, cukup aja nang ada ini. Nah, itu zahir. Kalau batin, imbahnya mengaji, dasar bungul unda. Mengaji pulang, dasar bungul, maningkat kabungulannya. Man arafa bungulahu, arafa ilmallahi subhanahu wa ta'ala. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Ya mintu. Jadi sasar manunduk hatinya nitu, sasar batambah manuntut, sasar manunduk, kada lamun sasar bacagat. Jadi lurung ubudiyah ini nang saban malam, saban hari kita bulan Mi'raj mendangar subhanalladzi asra bi abdi, bi abdi, bukan bi rasulihi, bukan bi nabiyihi. Tatapi bi abdihi, bukan bi rasulihi pangkat, bi nabiyihi pangkat, bi abdihi. Nah, ini ubudiyah. Al-ubudiyah mazharur rububiyah. Inggan ubudiyah itu sudah salamat banar. Karena kata-kata ada tiga, pertama ibadah, nang kadua ubudiyah, nang katiga ubudah. Nang di tengah-tengah ini sudah nang diambil ubudiyah. Ubudiyah. Ibadah itu cuma zahirnya aja. Kalau ubudiyah basarta akhlak di hati, ikhlas dan sebagainya. Ikhlas, ridho, taslim, tawakal, itu ubudiyah. Nah, kalau sudah ibadah, kalau sudah ubudiyah pasti ada ibadat di luar. Nah, ubudah itu yaitu tabuka hijab, itu urusan Tuhan. Urusan Tuhan ubudah ngarannya. Ini makam ubudah orang ini ya. Tabuka hijab. Ini makam ubudiyah masih maaci-aciakan tawadu sebagainya. Itu maaci-aciakan itu makam ubudiyah. Kalau masih maaciakan nang Fatihah, duduk nang ini, sumbahyang ini, ibadah ngarannya. Mesti diaciakan jua ibadah supaya bagus jua. Sudah bagus, masuk ke dalam ubudiyah. Bagus hatinya, ubudah tu itu upahan Allah Ta'ala, tabuka hijab. Kada kawa diusahai. Ibadah, ubudiyah, ubudah. Samunyaan itu tamasuk di dalam abdihi. Ini dapat ditasrif kalo daripada guru nang ngaran Nabi ta'abdihi nitu rahatan nyaman-nyaman di rumah sapupu Ummi Hani. Dangsanak Sayyidina Ali, Nabi di rumah situ, baraba-raba wadah sapupu nih. Am silaturrahim. Ya jua ngarannya tah, ngarannya tah. Dan pulang sidin tu urang hebat, mau aja baelang ka rumah urang nang biasa. Artinya kayak saambilan-ambilan urang tah lah. Nah, di situ datang duduk batilantang tu lah. Furija saqfu baiti. Kanapa atap rumah nih? Ya atap rumah umihan nih dah. Disambat furija saqfu baiti. Artinya karena ini sapupu seakan-akan aku jua ampun rumah ini. Nah, itu baiti baitak. Furija saqfu baiti fanazala Jibril. Nah, itu. Kalu pang ada riwayat Nabi Muhammad tu batakun, ya kah? Ila piyin? Kada ada batakun itu. Ila piyin? Kada ada. Mau ke mana? Dibawa ke mana? Ada nang takunan itu. Ngaran urang baibadah tu kaya itu. Nang ngaran urang Abdullah, ibadillah, abdillah itu kada ada sama sekali batakun-takun tu, kada ada. Turun dibawa, kalu pang ada, ke mana, baapaan, napa acaranya dulu, kada ada pernah, langsung, langsung. Ambili, kita jalan. Yes, langsung mintu aja lah. Kada ada nang batakun apa itu ini dulu. Nah, itu ngaran abdi tadi, nang abdihi tadi. Diistirahatakan pulang di Hijir Ismail. Nang bakas pintangan Nabi Ismail situ tah. Ya kalu lah, Hijir Ismail, ya kalu tuh, di bawah pancuran amas. Istirahatan situ. Nah, di sini bakawan baraba sama-sama lawan Marina sikong, Hamzah sapupu sikong. Ini Ja'far. Napa di sini ambilannya pulang? Mau bakarubut kulawarga nang tuha, mau bakarubut kulawarga nang anum. Artinya rasuk kepada urang tuha, rasuk jua kepada urang anum. Rasulullah lah. Mata sidin ka atas langit. Nah, mata ka atas. Artinya Nabi Muhammad tu handak banar tahu kebesaran Tuhan nang di situ. Kebesaran Tuhan, kadanya kebesaran sorong pang. Handak tahu kebesaran Tuhan nang di atas situ, kebesaran Tuhan nang handak kita tahu, ya. Kada lamun sorong handak naik ka bulan supaya urang tahu sorong juaranya. Itu handak mambasarakan diri ngarannya. Handak tahu kebesaran Tuhan nang di atas sana. Allah mangatahui hati itu tadi. Lalu Jibril datang pulang bakawan, diangkat ka higa sumur Zamzam. Kalu pang ada kata-kata Nabi, dibawa ke mana ndak? Kada ada. Dibelah pulang, kalu pang ada basuara, kanapa jadi dibelah? Nyaman-nyaman membelah urang. Kada bahabar-habar, kada ada surat permohonan. Nang kalau ada terjadi apa, kalau terjadi yang tidak diinginkan, maka tidak ada tuntutan sedikit pun. Nah, itu kan urang handak operasi biasa baulah itu dulu. Nya dokter takutan jua kalau pina banyak manggawi itu, mati hancur rumah sakitnya. Tadinya dokternya lagi nang mati, rumah sakit jadi hancur urang. Sebab ini urang penting ini. Kada basuaranya kenapa? Malahan Nabi Muhammad itu memperhatiakan secara mendetail apa yang terjadi. Yatasaffahu min suturil qudratil ilahiyah bahiral ayat. Nah, ini. Untung kada bamakanan nih roti, ya katidak kita terusakan nih Isra Mi'raj ngarannya ini. Artinya inti-intinya aja ta. Nah, ada aja kalau nur-nurnya, ada aja kalau berkat-berkatnya. Inti-intinya aja, kada ada suara macam-macam, kada ada. Marhaba terus yang umpamaan itu intinya, ya itulah. Ujar urang bahari manggiring erotnya. Ini intinya itu. Tidak ada iktiraf, manggiring erot, tidak ada iktiraf. Nah, abdi tadi pang. Itu nang ngaran tidak ada sukun, tidak ada harokah. Ini nang asli ini nih, nang bujur-bujur iyan, bukan nang bidalil wal burhan. Sukun kada ada, harokah kada ada, sabab nang manggarakakan nitu, nang mandiamakan nitu, nang lain daripada nitu mana? Garak nitu ada kada? Ada. Hakiki lah adanya? Majazi jua. Diam itu adalah ada, tapi adanya tu majazi jua, kada hakiki. Amun kada hakiki, nangapa lagi? Sukun itu sambatannya aja, harokah sambatannya aja. Mbah nangapa titelnya, nangapa artinya tasmiyahnya, sukun lawan harakah, ngarannya af'al. Pabila af'al tentu ada fa'il. Nah ini fa'ilnya itu nyata lawan urang nang baiman. Kapada urang baiman nyata fa'il itu. Kapada urang kafir kada nyata. Di situlah tajalli Tuhan dengan namanya Al-Zahir fi qalbil mu'min wal batin fi qalbil kafir. Fi qalbil kafir. Artinya urang nang baiman tu ya kanya Tuhan kada batampat di hatinya, inya kada percaya, berarti Tuhan batampak di hatinya, jadi zahir ngaran Tuhan. Urang kafir tu inya kada percaya, inya tersembunyi, batin. Al-zahir fi qalbil mu'min, al-batin fi qalbil kafir. Al-awwal bi'tibari wujud asya minhu, wal akhir bi'tibar ruju'il asya ilaihi. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Sanyaan itu di dalam hadrat Tuhan. Napa dalilnya? Tidak ada sesuatu yang di luar hadrat Tuhan. Wa huwa bi kulli syai'in alim. Sabab itu, apa ngarannya, ta'alluqnya ilmu kepada seluruh wajibat, mustahilat, jaizat. Nah, kalau sudah ini ta'alluq kepada sesuatu, lampu sorot ini menyorot semuanya, kada ada nang keluar daripada nurnya itu napa? Lampu sorot tadi ngarannya tidak ada nang keluar dari hadrat Allah Ta'ala. Pertama nang masuk di hadrat itu hadrat Muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam. Itu nang langsung disinari oleh hadrat Ahadiyah, yaitu Ahad nang balum nampak sifat dan asma. Fahani'an lil hadratil Muhammadiyah ma wajaha min atayal hadratil Ahadiyah wa bulughil maqamil azim. Urang nang sudah di hadrat Muhammadiyah nitu hani'an, tidak ada lagi nang kada nyaman. Nyamannya itu nyaman terus, kada pang tetap. Kaya urang makan intalu, tak intalu aja. Kada. Walau nang dimakan intalu jua, tapi rasanya itu meningkat lain, lain, lain. Nah itu. Yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Lalu hadrat Muhammadiyah tadi, fahani'an lil hadratil Muhammadiyah. Kenapa? Ma wajaha min atayil hadratil Ahadiyah tajalli kepada Muhammadiyah di sini. Nah, itu tadi. Jadi artinya maqam khitab nang pertama yaitu di hadrat Muhammadiyah. Ini tadi nang kun tah. Situ. Duduknya kepada hadrat, matinya sidin awwalul khalqi wujudan wa asyrafuhum mauludan wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam. Ujar Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas sahib Bogor, la yaslamul insan wa la yathbutu fil iman illa ba'da an dhahara fi qalbih Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada bisa manusia itu tetap imannya. Nah, ini berhubungan lawan husnul khatimah. Kacawali sesudah Nabi Muhammad itu jelas di dalam hatinya. Lamun balum jelas Nabi Muhammad di hatinya, la yathbut wa la yaslam. Imannya kada sabit, salamatnya hilang. Iya nang lalu urang tu maminta lawan Nabi nah, supaya minta lawan Tuhan, supaya ulun bamimpi barang lawan Nabi malihat. Mun sudah kada malihat bangun, bamimpi barang. Basyir muhibban walau bamimpi, walau biru'ya. Dimapa handak mambayangakan mun kada bisa bamimpi-mimpi? Macam apa urang baucap, aku mangikut si A, tapi inya kada malihat lawan si A. Apa katanya itu bohong, apa katanya itu bujur? Kawalah maikut mun kada malihat. Malihat dulu baru kawa mangikut. Aku maikut anu kesah-kesahnya aja. Nah, bujur lamun kesah-kesahnya aja. Mun baucap aku muttabi, aku mutabaah lawan Nabi, malihat garang. Kalu pina pendel itu termasuk dusta, jadi apa? Kada kawa urang nang maikut pacang malihat dulu. Malihat nitu kada kawa nang waktu bangun, kacawali malewat mimpi dulu. Sidin aja gin badapat Jibril kada kawa, mimpi dulu. Rancak bamimpi hanyar badapat. Itu pun Jibril manyarupa dengan Dihyah Al-Kalbi. Kalau Jibril itu bazahir menyerupa Dihya Kalbi, apakah Rasulullah tidak lebih lagi bazahir di hadapan si A dengan rupa si I? Padahal itu Rasulullah menyerupa model rupa si I. Jibril sudah tahu, apalagi Rasulullah afdalul khalqi alal itlaq. Syekh Ubaidillah di Surabaya, di sananya apa lagi, kenapa namanya? Apa, Tebet kah apa? Babat. Nah, anu aja urangnya bisi pesantren pang. Nah, itu. Rancak Habib Muhammad Alwi Maliki batakun, nang kaya apa Rasulullah, bagaimana kabar Rasulullah? Padahal Syekh Ubaidillah ini muridnya Muhammad Alwi Maliki. Sering mendapat Rasulullah tu menyerupa model, bukan nang aslinya nitu. Model tadi Jibril menyerupa Dihya Al-Kalbi, sebelumnya itu mimpi, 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 mimpi. Kalau sudah bamimpi itu kawa mambayangakan rupa di mimpi, bak baikung itu pulang. Nah, jadi imbahnya ada rupa nang model itu, ikut ya, nang kaya apa inya bajalan, pat bajalan, inya guring, pat guring. Inya ka pasar, umpat ka pasar, wa yamsyuna fil aswaq. Itu orang melihat dulu. Kada melihat di mapa. Bapadah kulalau, kulalau. Kita mutabaah lawan Nabi, mutabaah, mutabaah, mutabaah. Melihat dalam sudah. Nah, di sini urang-urang tuha bahari kada tapi wani handak bapander. Sabab kalau pina katinggian pander daripada gawi. Nah. Bah, dimapa jalan kaluarnya? Artinya dadangaran. Dadangaran Nabi Muhammad sembahyang kaya ini. Ikuti ya. Dadangaran, nah itu bagus jua. Amun kada, unda mengikut sempurna. Melihat jua lah. Bamimpi aja balum lagi. Bamimpi jua mbah bangun, iya jua sapa aja. Apang pina jubahnya itu. Basako seorang sandiri ragu-ragu. Macam apa handak bamimpi lamun kada tapi kasih jua. Nang urang tamimpi-mimpi taigau-igau nitu, kalu sudah jadi darah dagingnya nang kaya bini-bini nang tasantuk napa ka awaknya, gegeran. Model gini, bini gegeran daripada sudah mesra banget cintanya lawan Rasulullah itu. Tidak ada lagi nang dibayangakannya kecuali Rasulullah. Lalu masalah mambayangakan Rasulullah ni, ada nang madakan kafir, syirik, tadinding. Rasulullah itu ngarannya zikrullah, ngarannya rahmatullah. Apa jadi dinding? Apalagi Allah manyuruh, "Fattabi'uni," ikuti nang ini nah. Pabila ikuti nang ini, artinya lihati nang ini. Mbah sudah malihat, apa inya, turuti. Mintu kalu ta. Kan fattabi'uni musti malihat dulu hanyar mangikut. Tapi kata-katanya fattabi'u, ikut, tentu malihat lawan ikut. Amun urang kada malihat lawan imam, dimapa inya maikut imam tu sembahyang? Ada ai jar urang, aku kada malihat, tapi talinga mandangar suara imam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandangar inya, Allahu Akbar. Mun mandangar kada, malihat kada, macam apa maikut? Suara Nabi kada mandangar, malihat wajah anu zat Nabi lawan mata kada, dimapa maikut? Sohkah mutabaahnya sumbahyang? Oh, anda aja mandangar riwayat pang Nabi kaya ini sumbahyang, Nabi kaya ini babacaan Fatihah, Nabi kaya ini baca bot, macam-macam. Ya kah? Ya kalo? Kira-kira kada? Kira-kira ngarannya, kan iya ngarannya. Saharap-harapnya tah, ya kazaniyah jua. Inya ngaran hamba. Nah, hamba tadi jahil kada mau alim. Nah, limbah itu pulang, napa tadi nang sebutingnya? Pakir kada mau sugih. Nah, nang katiga pulang, hina kada mau mulia. Nang kaya apa aja, maulah baalih hampa jadi Tuhan. Kada mau mulia sabab zatiyah kita ini hina. Zatiyah Allah Ta'ala nang mulia. Pertama, apa tadi? Anu jahil, kedua susah, fakir, ketiga hina, nang keempat lamah. Napa arti lamah ta? Kada kuat. Ya kalo? Nang kadua daif, artinya kada bakuasa. Itu kalo? Nah, nitu ta nang sifat nang lima nitu ngarannya abdi. Ada nang alim, nang sugih, nang mulia, nang bakuasa, nang bisi kakuasaan, anu nang pulang napa kuat pulang. Itu hinya nitu abdi nang ini, hinya nang ini. Man arafa nafsahu bi annahu abdun, arafa rabbahu bi annahu rabbun. Duduknya di abdi, jangan duduk di hi itu melihat hanya pina baluang, babuat ja di situ. Kada mau. Kada mau. Iya nang kalla innal insana layathgha. Nya duduk lain tu kan. Waalaikumsalam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam sita. Kemudian nang kadua pulang. Ngambil berkatnya. Apa? Tola buka situ kah? Iya kah? Situ jua lah. Talabuka minhu ittihamun lahu. Lamun kita tamanagih, managih, managih angkau akan Allah Ta'ala. Managih lawan Tuhan ni managih. Misalnya guru ai urang baibadat supaya Tuhan mamasukkan ka surga. Kan managih kah? Pabila managih Tuhan, ittihamun lahu. Itu baarti kita ada punya sangka-sangka jahat kapada Allah. Kalu sudah Tuhan bajanji, pabila tanggal 5 gajihan, kada usah lagi ditagih-tagih. Munnya ditagihnya tanggal 1, tanggal 2 ditagih, itu baarti kurang percaya, boleh jadi ni bisa kada maunjuk. Nah. Iya, jar urang bahari, surga itu dalam tangan bagi urang nang baiman. Sudah dalam tangan kada diunting lagi bagi urang baiman. Cuma kalau rumahnya gonol, parabutnya kadada. Duduk sarongonan pulang, pilik-piling, kasapian. Nah, lalu nang jadi baibadah-ibadah ni supaya di rumah tu banyak urangnya, parabut nitu komplit bagus. Nah, itu kalu tah. Karena wad isi-isinya nitu nah, munnya wad rumahnya sudah bujur aja gonol tapi puang lagi. Han? Ya kalu nang kisahnya, nang kisah kursinya kadada sebuting, managur lawan malaikat dalam mimpi, kenapa nya kursinya kadada? Jar malaikat, duitnya habis. Artinya inya nya ampih baibanya nah, kada amalnya itu kada cukup, jadi kada cukup jua kursinya nya cita lagi ja. Urang jujur, malaikat tu jujur apa adanya. Apa adanya. Nah, jadi bahkan apa jadi badoa jarnya guru nang sasat nintu, apabila kita maminta lawan Tuhan jar managih salah. Sangkan Tuhan tu kada maunjuk lawan bariannya, cukup percaya lawan janjinya, kada usah lagi badoa. Nah, ya berarti apabila sudah badoa tu kada mau lagi, akhirnya kena sembahyang kada mau jua tah. Kada mau lagi tah. Itu lurungnya dulu malapas, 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 malapas dulu tah. Nang sunat-sunatnya dilapas, dilapas, dilapas. Akhirnya nang wajib malapasnya ya. Entah. Wa talabuka lahu, wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu. Ghaibah, jangan gibah, jangan ghaibah. Lamun kita tang manuntut akan Allah Ta'alanya nang dituntut, mancari'i Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tu dicari'inya. Kalu pang Tuhan di dalam gunung, Bungkas gunung, Tuhan, di mana andika? Misalnya masuk dalam banyu, mencari, lamun mencari Tuhan, itu berarti kita itu kehilangan Tuhan. Mbak bujur kalau urang mencari itu kan mesti kehilangan kambing kah dicarinya, tentu kehilangan kambing, ndak ada aja. Lamun urangnya ini tetap maujud, kenapa jadi dicari pulang? Ya kalau kah? Nah, inya urang nang mencari Tuhan itu guru ai, ilmu sabuku. Mbahnya dapat, lapasnya nang lain. Ada urang soleh kada, inya kada mencari, inya sudah dapatnya itu kada mencari lagi nya, tinggal lagi inya itu nah batunduk tingadah, batunduk tingadah, batanduk tingadah. Nang kaya bilalang sambah dah, sudah tahu nang ini lampu. Coba lihat ya, sumbahyang inya ngarannya gin bilalang sambah, bah ngarannya nah menghadapi lampu. Bilalang sambah nang hijau nita. Kalau di TV ganal banar bilang itu, bilang nang kaya anak sapi, sekalinya fokusnya, fokusnya nang di anu tu nang digonolakan, lo gonol ya jadinya. Ya kanu minnya ta nang anu mana ya ke kacamata ta, minhunya nih wa ilaihi. Ih, bilalang sambah ngarannya, dasar nah. Maka kada kedengaran suara anu salamat dari ria. Bilalang sambah. Wa tarabbuka li ghairi, lamun mintu pang melihat misalnya hujan nih kada turun, bahimat naik ke langit nang katujuh, duduk kaya di situ. Hei, malaikat-malaikat Mikail, petugas-petugas Mikail, mana ini? Apa berangai semuanya ini? Apa kasih hujan ini sekali nih? Apa ini? Misalnya, artinya rohnya naik ke atas, mengurusakan tu. Misalnya, talabuka li ghairihi ngarannya, itu mencariakan gasan urang. Liqillati hayaika minhu. Itu bukti nang nyata, ikam itu kada bisi pamalu. Sabab di Tuhan semunyaan ada hikmah. Ada kalu nang bahalul semalam. Nang kisah artinya mun handak Musa minta ujan datangi bahalul tuh. Minta. Ih, nitu nang baca doanya. Ujan aja kada gampang 7 tahun. Sab'a sinin da'aba. Datang cari dapat ya. Aku disuruhnya Tuhan ikam. Dinya ujan ari. Mintu aja kalu pang Allah mantunya. Ujan ari. Kada sampat nang meminta-minta nang Allahumma macam-macam. Allahumma. Napa arahnya kada. Ujan. Sabab inya indah banar bila baimat itu tuh, karena liqillati hayaika itu menunjukakan kada pamalu. Ujan kali. Kadanya nang liurnya nih pang jadi ujan kada. Dasar ujan, ujan. Iya, nang Nabi Musa tuh bingung, Nabi Musa bingung. Tapi bingung Nabi pang, ih, biar unda jadi Nabi artinya nah kada makbul jua. Nang ini tetawa aja kabul, berarti unda kembali kepada hamba, nah kaya itu. Kan bisa terjadi kalau nang mestinya raja urusan tah, nitu nang maurus tampan jua, tabulik jua, inya dasar hamba kada badaya lah, awal-awal. Nah, makrifat ngarannya semuanya sampai tahu di kelemahan itu ngarannya makrifat ngarannya. Maka kita disuruh di dunia ini sampai ke situ, sampai ke makrifat situ, jangan alang-alang. Tahu seorang hamba. Nah, itu tak. Iya sudah habis ya kan situ itu disuruh tak. Ini kan kada tadi. Sama urusakan naik ke atas langit supaya ujan turun. Ada kan? Ujan tadi. Makanya nyaman. Ada jua nang sikungnya pulang. Disuruh membaca doa. Ayu aja nya. Tuhan, amun dipadahakan ujan kada turun karena pian engken, mustahil. Mustahil pian engken. Kalau pang ujan kada turun dah karena pian engken, kada, pian kada engken. Atawa misalnya urang nih banyak banar berdosa, lalu pian sarik, panyarikan itu kada sifat pian. Pian tuh hilim. Mbahnya membaca dua ini, bahil kada, panyarikan kada, rau ujan. Ada jua pang nitu nang teknya nang kaya itu. Ada lirik ada bahasa. Ujar. Ayo. Kada dikenal Nabi Musa, nya daripada handak dikenal leh, tak ada-ada aja. Lurung. Nitu sampai wahini kisahnya, yuk. Nitu. Jadi jar arwah Guru Somad bahari, kalu jar haha nitu baisi kalu deh, jar. Hahanya tak baisi. Ujar kan mana? Burung gin mana? Ini ujar. Wa talabuka min ghairihi. Lamun kita maminta pang pulang lah lawan datu pandulangan. Datu, ni nah cucunya datang nah, basalawar handap. Sumbahyang gin balum nah. Minta intan, kada baganal-ganal, lima karat saja masaknya. Datu, mun pian anu datu ya, kalau pian ni anu handak marasai nasi kuning ada nah. Intalu dua bigi. Kalau pian artinya di hutan ni artinya tuak banar sudah nang pina kurang ni bapiring-piring makan. Rancak aja nah. Digantung, digabaringin. Salah. Mun maminta lawan Nyata-nyata engkau sudah diusir dari hadrat Allah. Nyata li wujudi Kada. Ma'lulatun.